Chaw ua si lom zem tshaj plaws li nyob rau teb chaws Moos Cab no na. Chaw lom zem, tsev na. Hnub no tij Tshuas Dawb thiab txiv Mos, tej ntawm tij Npuag Tsu nkawd no na, yawm yij, no yeej yog Yias, no yog Yij Zoov Qig na, thiab cov muam, muam Maiv thiab muam Paj, muam Ntxheb, lawv sawv daws yeej coob lom zem tiag tiag. Tuaj thawj zaug xwb kuv tias tsis paub tias lawv tuaj tsawg zaus na. Lom zem kawg na, chaw ua si no na, teb chaws Moos Cab Looj Ceeb, sab pem tom sab tom no na, Looj Ceeb ces phaj pob tsuas no sab tod lawm. Ntawm Moos Cab Xais Xis Npun na, luag chaw ua si cuv dej no, lom zem xov npua no xwb na. Tej nyuam tsev no lom zem tiag tiag. Qhov daj pem no yog ib lub pas zaj thaum ub na. Lub pas zaj cov laus ib txwm tias cab nyuj cab nees ntawd txog ces lawv ntsaum tswb, ces nyob hauv qhov av toj pob no hais tias thaum cov laus tseem nyob ces yog koj mus qw qw ces ib lig ces pas dej nro nro no na. Nws pas zaj ntsuab xiab xwb tiam sis mas qw tsis tau qw ces pas dej nro nro ces tam sim no thooj av no los pob los txhub lawm na. Lub pas loj tshaj plaws, ces av los muab txhub ces tsis muaj pas lawm na.